Кегий нах, тхан вежарий, дегӀан лаамашка шаьш эша ма дайталаш, гӀиллакхах ма дохалаш, вайх нах динарг гӀиллакх ду шун. Аркъал, бертал, ирх, пурх, бӀостанехьа дилларх хийцадала йиш йоцу, дуьненахь, эхартахь сий хир долу гӀиллакх ду шуна вай дуьйцург. ХӀинца санна вайгара юьйлу ледарлонаш нахала яха аьтту болуш зама еана а яц шуна. Дахар доца ду шуна, кху хьеран замано Ӏехадой, тиладой, даккхий хила ца туьгуш къан до вай. Воккхий, къений бохучун юккъахь йоккха башхалла ю шуна. И диц ма делаш. Тезета догӀуш хатӀ нисде. Ма дуьйла нехан воне мух-муха а. Гайта шаьш Делан дуьхьа, цӀера дуьйна негат дина даьхкина хилар. Пес, деха кхош, къевлина ког, духар оьзда хилийта. Вайн баккхийчу нахана дуьхьал луьттуш дай: «Ассаламу Ӏалайкум, де дика дойла, доӀа дайша», – аьлла. Яхь йолчу наха кху дийне кхаччалц ларъеш, цӀинъеш, мах белла эца йиш йоцу оьздангалла ма ю вай юьйцург. ДегӀан чалх гӀиллакхийн дозанашкахь латтош волу жима стаг нахана дош хета. Кийрара жижиг потта, дог жималлех дуьйна боьхаллех, ямартлонах, хьарамчух лардина волу жима стаг ву шуна вай вуьйцург. И кхача хьакъ ву воккха стаг олучу дарже. Кхечу къаьмнашна хьалха яхь хила еза вай. Махкал арахьа мел гена шаьш кхачарх, духарца, леларца оьзда хила. Вайх къам динарг яхь ю шуна. Карон ерг оьздангалла ю шуна. Дала Ӏалаш дойла вай.